Sanga mankiri tariane Evalino Sero to kuwatrana nere Joshua Uta kwene kia wikire asensemo yebimanyiriro ngokwari ganto ya chake kurwase Kaunti ya Nyamira awase ekina ekyo kya kwamereria obubuibu mugavana bwe Kaunti eyo Amos Kimomi Nyaribo kyabage konachwa rero ase kigambiro kya Nyamira n'umunachi ebina kanye kimondo nigo akine kyo kyabetege wikiwa bosibwe kigambiro no mwake kuroyomo asereta Dennis Ayera ukona chinga kyecho munachi ebina nigo teba uneki una Nyaribo nigo anyore tobubui asenchire ndonge egakogero busaiti tuyo boisaine ase okwamererie kinekyo negetambukiro kyago kerwa nabara yabange bagani okobwatirana ko baroro koreta magendero ase Kaunti ya Nyamira job manki korwase Kaunti ya Nyamira na manki validly elected as the governor and deputy governor of Nyamira County. Aseke gambo kyarenge gwetera omutandao omunachi ekina kanye kimondo narwa okonacha buna ebitango byabegetu no mosweri Dennis Ayera oyuboigo orenga sensemo yoyole kwamereria ekirokyo bugavana gwetera UDA Walter Nyambati mbya isaine gotenenia obubuibu mugavana Amos Nyaribo. The gubernatorial election for Nyamira held on the 9th of August 2022 was substantially conducted in accordance with the Constitution, the Elections Act, the first and second respondents were validly elected as the governor and deputy governor of Nyamira County. Omo MCB wodi arigo manyambega gisesa oyubo igore gati abarayase kyama kya UPA ekunyali batumigete go amerelia sobochori obonene naikira naseke gambere kyo asasa babarayibonsi ko bwaterana na gwancherana oko natagwe court and interacting organizing secretary ya chama ya UPA and ekina kyama ekyo mo governor Amos Nyaribo achore tunganero mo governor bweka kure chama iki Kenya na ande tutete ko wakera ekoti kosema kamarit ko liala rombo ya mono so riba ruling a chikura chia koretu 2022 chombo governor omoske Amos Nyaribo na chibwete ngomo governor omoske William Ruto na ra omoske Nyambati akamobeke gasiga igotoko mosaba ande nganchomo getutu ngo sabo omoske Nyambati inge kineka sekoti ikere yara ko babuye gare ko getigera gaiga na lituranyora magendro omonogere bwe bunge ya Kaunti ya Nyamira Enoch Okero boigo nateba nanchirana oko nachokwo asate babono no kubwatirana elinde ko gendereria e Kaunti ya Nyamira batikana ne chikura chia etete ase bali bata isanegete ne nchorobo choli bwa chiete na ayo naro demokrasia ito yense itagotoa igebi nambia ndeko na chuna nchena somira so mutanda kere twalenge bisaranso byogo etio mo county secretary oyere talia eli achaga iga ase bunge yaito nchena so mutanda na somirenge kinekyo ubo governor bwa Nyamira nkia na chulitukolia leo nimbo atoko semelia sikoti chetu na indali chekirego etia tunaheshimu na tunakubali mambo ilikuwa vizuri kulingana na ile decision gose ogochora kulia enseme abamenyimbanjira noko nachokwo asebate babono ekigetigarete nabarayibonsi gocha amo elinde kogendereria e Kaunti ya Nyamira zao yankete abantu baminto banyamira County anarko basaba aba MCA baito abantu bonsipi ba mugabana chinga gichingi yatokoremeremo president ya Kenya njaro chenga ekaika komwemeremo kakika mwete mirimo ndo gwanja abantu baito Nyambati nabarayi bali bande babwatsinyali batokole mirimo bya bajumbe bali barenge nyuma gwetera so musikoyo begetekina tigakono batike politics ya yalire kurwase Kaunti ya Nyamira ginko